Sat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa kabu gara shim lum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai, shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni Jun lai shata 21 ya laban shani re, Jinghpaw shata 3 da rum hpang 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, ma kaji ni hpe tara ga sharin ai lamang hte buga ntaw lamang hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kanu kawa kaja tai na matu, gara hku galaw sa ra na ngu ai lam hte seng nna, gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ahkyak ai lam ni hta na, kaja dik lahkam gaw, anhte nang ngai kaw kanu kawa hta mala shala re ai up hkang, gawn hkang masa nga ai ngu ai hpe hkap yin la na lam rai nga ai. Ndai zawn re ai lam ni hpe makawp maga tawt lai lu na matu, hkaja mai nga ga ai re. Dai re ai majaw, kanu kawa kaja tai lu na matu gaw, langai hku nna, anhte kanu kawa ni yu lahku gawn hkang ai hpe manoi da ra ai. Kashu kasha ni a prat hta anhte kanu kawa ni nan shang lawm ya ra ai re. Dai hku shang lawm nna, ahkyak ai lam ni hpe sharin ya ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a atsam ni hpe anhte a kashu kasha ni a lapran e myit hkam sha ai lam hpe shada da tsun shapraw ai lam ni gaw gap lu na matu madung jai lang ra nga ga ai re. Bai lahkawng ngu na hta gaw, anhte a kashu kasha ni hpe majoi pawt marawn hta nga na malai, si mani ai hte kaja ai lam hpe madi madun ai lam ni hpe jaw ya nga ga. Anhte a ma ni hta langai ngai a matu shanhte hta yak hkak nga ai rai yang, shanhte a makau kaw dung lawm nna, hpa majaw myit ru myit yak nga ai ngu ai hpe aten jaw tsun shangun ga, san yu ai lam ni, madat ya ai lam ni mung galaw ya ga ngu tsun mayu ai. Dai hpang, anhte a ma ni hkrum sha taw nga ai mayak mahkak lam ni hpe gara hku hparan lu na ngu ai hpe, anhte hkum nan si mani ai hte sang lang tsun dan ra nga ga ai re. Anhte a kashu kasha ni gaw gara lai kyang gaw kaja ai, jaw ai, bai nna gara lai kyang gaw shut ai ngu ai hte, dai ni a akyu ara ni hpe mung kalang ta tsun sang lang dan ra nga ga ai re. Kashu kasha ma ni gaw, anhte kanu kawa ni kaw nna shanhte tsun ai hpe atsawm sha myit galu hte madat ya ai, htai ya ai, galaw ya ai lam ni hpe shanhte hta ra sharawng nga ma ai re. Bai masum ngu na hta gaw, hpa majaw galaw ra ai, hpa majaw tsun ra ai ngu ai lam hpe madi madun chye ra ai. Anhte a kasha ni hpe anhte langai ngai galaw shangun mayu jang, hpa majaw dai hku galaw shangun mayu ai lam hpe atsawm sha tsun sang lang dan yang grau kaja nga ai re. Bai nna anhte kanu kawa ni hpe shanhte n chye na ai zawn re ni hpe ga san san na matu mung anhte tsun dan ra nga ga ai re. Anhte a myit jasat myit sasa lam ni hte hpa majaw ngu ai lam ni hpe atsawm sha sang lang dan ra ai. Lama na anhte kanu kawa ni gaw anhte a kashu kasha ma ni hpe shinggan de pru gansup ai lam n galaw shi yang, nta laika, ingza ni hpe byin wa nna akyu ara chyeju ni hpe tsun madi madun sang lang dan yang grai kaja ai. Hpa majaw nga yang, tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni e, anhte kashu kasha ni hpe shanhte hpa baw re ngu n chye sha, majoi hkum pat ai lam, majoi shangun ai lam galaw yang, shanhte myit hta kanu kawa re ai majaw majoi shangun ai ngu hkam la chye nga ga ai re. Bai mali hku nna gaw, rit gawp tara ni hpe tawn da ya ra ai. Anhte a ma ni rawt jat bawng ring galu kaba, hpaji chye myit su wa na matu gaw, kaja ai rit gawp tara ni hpe tawn da ya na matu grai nan ahkyak nga ai re. Anhte gara hku mi rai rai, kaning re ai rit gawp tara ni hpe tawn da ai ngu ai hpe, anhte kasha ni hpe tsun dan bawng ban jahkrup yang grau nna kaja nga ai re. Anhte kasha ni hpe nta bungli ni karum shangun mayu yang, gade madang ngut mayu ai gara madang ma hpe galaw shangun mayu ai ngu ai hpe, anhte kasha ni hte bawng ban jahkrup la ga, ngut nna anhte kasha ni hpe nta bungli hte seng nna ahkying saya ngu ai aten jarang ni hpe ka da ya ga. Ndai zawn aten sharang ni hte galaw chye wa ai rai yang, anhte a kashu kasha ma ni gaw aten hpe manu shadan chye wa ai zawn, tinang hkum tinang mung hkungga manu shadan chye wa na sha rai nga ai re. Manga ngu na hta gaw, anhte hpan law law kaw nna lata shangun ga, anhte a kasha ni hpe lu mai ai bung ai hta na, lata la mai ai ahkaw ahkang hte seng nna, shanhte hpe tsun dan ga. Dai zawn, anhte a kasha ni hpe lata la na ahkaw ahkang jaw ai gaw, anhte a kasha ni a dawdan ai lam hpe kamhpa ai lam grau nna rawng shangun wa ai re. Bai nna, shanhte hkum shanhte mung kamhpa myit grau nna rawng wa chye nga ai. Kru ngu na hta gaw, ahkyak dik ai kanu kawa yu reng gawn hkang ai lam hta, anhte a kashu kasha ni a ga gaw, anhte a matu grai nan n ahkyak ai rai tim, madat ya ga, hpa majaw nga yang, dai lam ni gaw anhte a kasha ni a matu ahkyak ai majaw rai nga ai. Kaja wa nga yang, anhte a kasha ni hpe shanhte a lani mi hta byin lai wa sai lam ni hpe tsun dan shangun yang grau kaja ai. Shanhte tsun dan ai lam ni hpe madat ya nna, san ya ai, htai ya ai lam ni hpe galaw ya yang, grau nna kaja nga ai re. Kalang marang anhte hta byin chye ai. Anhte a kasha ma ni tsun wa ai ga ni gaw, anhte a matu hpa n ahkyak ai majaw, anhte a kashu kasha ni gade tsun dan tim ahkyak n la ai, n htan ya ai, n tsun ya ai, pawt wa ai zawn re ni hpe galaw chye nga ga ai re. Dai zawn n galaw ai sha, anhte a matu n ahkyak ai tim, anhte a kasha ma ni a matu gaw ahkyak ai majaw, madat ya, htan ya yang grau kaja ai. Bai sanit ngu na hta gaw, anhte gaw kashu kasha ni a kasi kaja tai hkra galaw nga ra ga ai re. Ma ngu ai ni gaw makau grup yin hta nga ai masha ni kaw nna, lai kyang ni shamu shamawt ai lam ni yawng ngu na daram hpe len la galaw chye ma ai re. Dai re ai majaw, kaja ai lai kyang lai len ni lu hkra shaman shakyang ya ra ai. Dai hku galaw ya ai lam gaw, anhte a ma ni a matu, anhte kanu kawa ni gaw kasi kaja tai wa na sha rai nga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, kun dinghku hta e, kashu kasha ni gaw, kawa ngu na ni hpe gaw, hpa mung mai byin galaw chye ai ngu kamhpa myit mada nga ai re. Bai na kanu hpe mung, tsawra myit kaba hte galaw ya chye ai, makawp maga ya chye ai, madat ya chye ai ngu hkam la chye nga ma ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, lahta de tsun lai wa sai lam ni hpe anhte hkan galaw le, ma ni hpe tsawra myit kaba hte makawp maga gawn hkang sa wa nna, anhte kanu kawa ni hte kashu kasha ni a lapran hta tsawra myit magit ai dinghku byin tai wa lu hkra shakut nga ga ngu, ndai lamang hpe jahkring sai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Ya matut nna sasana ma kahti ni a matu online tara laika sharin ai lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Tsawra ma ni, ya anhte hkaja ai lamang hpe hpang wa saga. Yang e mama tsun mayu ai, anhte rosary hti ai shaloi shawng tsun ai kyuphi ga, misa hkungga hta anhte yawng rawt tsap nna tsun ai akyuphi ga, kalang lang kyuphi yang n lawm n mai shalawm ai, hpa baw rai na kun? Dai gaw, kasa ni a kamsham ai ga, dai hpe anhte galoi mung madung da na tsun ai, dai ni dai hpe hkaja la ga. Hpa majaw ngu yang e, myit nanhte na la sai, kabu gara shiga hta, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan nang ai Petru a lam, anhte na la lu ai. Ya anhte, dai ni gaw, mama gaw, nawku hpung gaw, kasa ni kaw na yu hkrat wa ai, nawku hpung ngu ai hpe sharin ya na re. Dai majaw ndai sharin ai lam gaw, nanhte sasana ma kaba ai ni na matu, grau na anhte madung da na matsing mai ai, ma ni na matu gaw rai nga ai. Rai timung, nanhte chye na ai, kachyi mi tsaw na, sasana ma kaba ni atsawm rai na madat la ga. Rai sa, anhte kamsham ga hpe kalang mi bai tsun yu na. Mahkra chye ai, lamu hte ga hpe hpan da ai, Kawa Karai Kasang hpe ngai kamsham nngai. Shi a kasha shingtai, anhte a Madu Yesu Hkristu hpe mung ngai kamsham ai. Dai Hkristu gaw Chyoi Pra Wenyi a atsam hte na-um nasin rai nna, hkawnsek Maria hta shangai wa sai. Ponsiu Pilatu lakhtak e yubak hkam sai. Wudang ntsa si hkam na lup kau sai. Katsan ga de yu sa nhtawm, masum ya nhtoi hta shi bai hkung rawt wa sai. Sumsing lamu de lung wa na mahkra dang chye ai, Wa Karai Kasang a hkra maga ai hkaw dung nga ai. Si ai hte hkrung ai ni hpe jeyang dawdan na matu shi bai du sa na ra ai. Chyoi pra ai Wenyi hpe mung ngai kamsham ai, chyoi pra ai Kahtawlik nawku hpung, chyoi pra ai ni yawng Hkristu hta jawm bawng nga ai, shahpyi mara raw ya ai, masha hkumhkrang bai hkungrawt na ra ai, htani htana asak nga ai, ndai lam ni yawng hpe ngai kamsham ai. Ndai akyu hpyi ga hpe anhte tsun ai, kamsham ai ga hpe tsun ai. Dai ni, the church is apostolic. Nawku hpung gaw kasa ni kaw na yu hkrat wa ai nawku hpung ngu ai, gara hku ngu ai hpe e, ndai anhte akyu hpyi ga gaw e yawng pra pra makamsham hku na anhte tsun taw nga ai re, pra pra chye na mai ai lam re. Rai timung, mama grau nna dai ni dum hprang lu na matu tsun dan na, Kawa Karai Kasang hpe ngai kamsham ai, shi a Kasha Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Chyoi pra ai Wenyi atsam hte Madu Yesu gaw shangai wa sai. Anhte a makamsham gaw Trinita Karai Kasang hpe kamsham ai lam ngu na sharin ya sai, moi kalang sharin ya sai, Trinita Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi lawm ai hpe Trinita Karai Kasang ngu ai. Dai hpe anhte kadai hpe kamsham ai ngu hpe anhte atsawm sha mu lu ai. Trinita. Yang e, matut anhte yu yu ga ngu yang e, kamsham ai ngu ai, Madu Yesu Hkristu dinghta ga gaw hpa baw byin ai ngu hpe anhte bai mu lu ai, wudang kasa si hkam ai. Dai na, masum ya nhtoi hta bai hkungrawt ai, gade ya nhtoi hta rai, masum ya nhtoi hta bai hkungrawt ai. Dai hpang e sumsing de lung wa ai. Dai na bai, hpung shingkang de bai du san ai re. Anhte kamsham ai lam, ndai gaw anhte myit mada nga ai lam, dai gaw anhte yawng mu mada lu ai. Yang e, dai ni, kasa ni kamsham ai lam hpe e, anhte hpe tsun dan na, dai ni anhte hpang de kamsham lu hkra, hti dan ya sai. Rai yang e, dai ni anhte kamsham ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte kamsham ai. Madu Yesu Hkristu shangun dat ai, Madu Yesu Hkristu jaw dat ai Chyoi pra ai Wenyi atsam, chyoi pra ai Kahtawlik nawku hpung, anhte hpe sharin ya ai, chyoi pra ai Kahtawlik nawku hpung, langai sha, chyoi pra ai, kasa ni kaw yu hkrat wa ai nawku hpung, ngu na tsun ai. Dai hpe anhte kamsham ai, dai majaw, anhte a dai ni kamsham ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ai, dai hta anhte hta Chyoi pra ai Wenyi nga ai, ngu ai hpe kamsham nna, nawku hpung gaw dai Chyoi pra ai Wenyi hte shangai shaprat wa ai, ngu hpe anhte kamsham ai. Dai nanhte a myit mada ai lam gaw, bai hkungrawt na, ngu yang e, anhte ni yawng chyoi pra san seng ai nawku hpung nga ai hte maren, anhte yawng gaw chyoi pra ai, dai hta e nga nga taw ai ni re. Si wa timung, Karai Kasang a shaman chyeju hte anhte shahpyi mara raw dat hkrum sai ngu yang e, yawng chyoi pra ai. Dai majaw, san pra ai ni, chyoi pra ai ni yawng hte anhte jawm pawng nga lu ai. Dai hte maren anhte kamsham ai ni gaw, htani htana asak nga ai, galoi mung n si lu ai, htani htana asak hta anhte hkrung nga lu ai, ngu hpe anhte kamsham ai, ngu na, ndai akyu hpyi ga hta yawng anhte hpe sharin da ya sai re, dai gaw anhte na makamsham re ai. Ndai hpe mama kasa ni kaw na yu hkrat wa ai nawku hpung ngu hpe lu ai hku na bai tsun dan na, chye na na kun? Ndai mung, kasa ni a kamsham ai ga ngu gaw yawng, gara hku na nawku hpung re ngu hpe dai gaw tsun dan ai, hpa baw kamsham ai ngu hpe tsun dan ai, rai sa, bai tsun dan na, anhte kamsham ai yaw. Karai Kasang gaw shi a Kasha Yesu Hkristu hpe shangun dat ai dinghta ga, shinggyim masha sa tai shangun na, hkye hkrang la na matu shangun dat ai. Madu Yesu nga ai hkying ten hta, Madu Yesu gaw masum ning tup shi tara mungga hkaw ai, lamik kumla galaw ai hkying ten hta, shi a kasa ni gaw shi hte rau nga nga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw shanhte hpe ahkang aya jaw ai. Hpa baw galaw na matu ta? Ahkang aya masum mama tsun dan na, langai gaw mara hpe raw dat ya na, langai yaw, langai gaw mara hpe raw dat ya na, tara madun na, dai hpang nat Satan hpe shaden kau nna, shamai shatsai ya na matu, dai ahkang aya hpe jaw ai. Lahkawng hta gaw, mi tsun ai hte maren, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta, amyu baw shagu hpe kashin kamun jaw nna, yawng hpe kasa shatai shangun ai. Masum hta gaw, shi a Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta mungga hkaw tsun na matu ahkang aya jaw ai. Dai hpe e kasa ni yawng gaw shi hte nga ai hkying ten hta lu la ai. Rai sa, dai ni anhte nawku hpung gaw gara hku bai nawku hpung kaw na byin wa ta? Madu Yesu gaw Petru hpe, "Ngai nang hpe teng teng tsun de ga, nye a nawku hpung hpe na a ntsa kaw ngai gawde da na, ngu na shi hkum nan tsun ai. Dai majaw, Petru gaw nawku hpung a shawng nnan na ningbaw ngu na, shi hku na san da ai re. Dai hpang, kasa ni prat kaw na matut manoi anhte nawku hpung a ningbaw hpe e, kasa ni a malai lata hkrat mat wa ai. Dai ladat hpe anhte dai ni du hkra nawku hpung hta lang ai. Rai yang e, moi kalang ma ma tsun sai, shawng nnan na wa sara byin gaw kadai ta? Petru re ngu na tsun sai, nawku hpung a ningbaw. Petru gaw nambat langai na wa sara byin ngu ai. Hpa majaw wa sara byin tai ta? Ya myit, kasa ni gaw shanhte a ningbaw hpe lata na ngu yang e, akyu hpyi lata mara na shanhte lata la ai re. Dai ni, anhte nawku hpung hta mung ndai zawn lata la ai. Dai majaw, shi a hpang e tai ai sara daw ni gaw, Petru a malai kasa rai nga ai. Rai yang e, Roma kaw na wa sara daw gaw, nawku hpung a daju sara re nna, Roma kaw na sara daw gaw sara byin rai nga ai. Dai hpe e, dai ni anhte ndai hku Karai Kasang kasha hpe shangun dat ai, shi a kasa ni hte Madu Yesu dinghta ga rau nga na, ningbaw ningla lata na nawku hpung hpe shi kasa ni a ntsa e gawde da ai. Dai majaw anhte a tara laika sharin ai, Katolik tara laika, nambat 857 hta tsun da ai. Nawku hpung gaw kasa ni kaw na yu hkrat wa ai re. Hpa majaw ngu yang, kasa ni a ntsa e nawku hpung hpe de da ai, ngu na tsun ai. Dai hpe nambat hku na matsing da na, 857. Rai yang e, dai ni, nawku hpung gaw nanhte anhte ni re ai, ma ni? Anhte gaw nawku hpung masha ni re. Dai majaw ma ni e, nawku hpung gaw kasa ni kaw na yu hkrat wa ai, ngu ai hte maren, dai ni du hkra, anhte nawku hpung gaw kasa ni sharin lai wa sai, kamsham sai lam ni hpe e matut na sharin ya nga ai. Dai hpe kasa ni a tara, anhte na ai nawku hpung a doctrine ngu gaw dai hpe tsun ai re. Madu Yesu sharin ya ai tara ni hpe tsun ai re. Matsing da na, bye bye. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Namling Ba Jau a seng hka san shara ninghtawng hka san mare kaw shanu nga lai wa nna, Yat Din Dingsing Jau a seng lana shara ningtawn, Bum Sit Ba Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpau La Ji Dawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, hkungga ai kawa la ni hte ramma ni, myit su su rai nga ga yaw, ya ten gaw mung masa n pyaw ai hta, namhpam tsa sharu kani mung grai sawng taw nga ai re ai majaw, aja awa sadi ga, ya yang, tsa hte kani lu nna, dinghku manghkang byin, dinghku hka bra ai gaw grai law wa nga sai. Anhte num ni gaw tsa kani lu nna, dinghku hta n ngwi n pyaw rai nga jam jau jang gaw, n lu hkam ai ga malai nga ai. Kawa la ni gaw lu su dam n lu hkam ai ta? Kanu num ni gaw matsan dam n lu hkam ai ta? Dai re ai majaw, kawa la ni hte ya kaba wa nga ai ramma ni, namhpam tsa hte seng ai gaw koi nan koi gam ga, tsa lu kani lu rai madu jan ni hpe ayak ahkak rai, dinghku woi de, n lu lu n lu sha rai jang gaw, madu jan bai adup rai taw nga ai, dinghku ni grai naw nga ai hpe mu mada ai. Tsa kani lu kau na malai, dinghku kata ra mara kaw jai lang sung lang, tsa lu kani lu ai nta ni hkan alu n lahkawn yang mung, alu n lu bang ai dai majaw re, dai majaw jau jau kaw nna sadi la ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose Jau Ginwang Namhkam, Muklung kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Dingsi Htu Nan gaw, ya ten hta myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai manaw manang ni ngwipyaw hkam kaja ai hte matut shakut lu mu ga ngu akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna ya ten hta Sutmu Awng Sirung kaw sitsi hkam la nga ai manang wa Kamai Brang lawan ai hku mai tsai wa u ga, shi hte rau sitsi hkam la nga ai ni yawng mung Madu Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlimpa jau aseng hka san mare hka san sara ninghtawng hta shanu nga lai wa nna, ya teng Dingsing jau aseng lana sara ninghtawng bum tsit pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpau La Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. RVA shigam dat ni yawng hpang de ngai mu mada lu ai lam hpe loi mi gam garan mayu nngai. Anhte a hpyen yen prat hpe myit yu yang, shaning shani jan mat wa tim, simsa na ngu ai gaw nau n mai myit mada nga ai. Lai wa sai 2011 ning kaw nna gaw, anhte Namlimpa kaw nna lahta daw de na, bum mare masha, myu mare kaba de hprawng sa wa ai mi daw de gaw, anhte bum de na shanglawt hpyen dap hpe wa gap ai majaw, n mai nga mat ai majaw, mare kaba layang de hprawng ai. Ya, 2023, 2024 ning hta gaw, sharawt majan nga nna bai hpaw sa wa ai hta, ya gaw myu mare kaba de she grau hkrit tsang ra nga mat wa ai. Hpyen gaw n tara ai hte e rim adup sat kau rai nga ai hta n-ga, mare kaba myu de she grau shuk wa sai re majaw, layang ga de nga ai hpyen yen ni hte mare kata shanu nga ai nu wa ni e, anhte yen nga ai bum ga de lawan she lung wa marit. Anhte hpyen yen nga ai shara gaw Miwa jarit re majaw, nau n tsang ra ai. Nbungli bawm gaw kalang marang hkrit ra ai hta lai nna gaw, nau n tsang ra nga ai. Anhte hpyen yen ngu ai n nga shi ai shaloi gaw, tai hpyen wa lagaw lam hte lung wa, nbungli hte wa gap, shingbyi machyu na shara n nga ai majaw, hpyen yen ngu ai prat de du mat ya ten layang ga de hpyen yen ai ni gaw, kalang bai kahtap nna jam jau nga sai majaw, matsan dum ai, anhte bum ga na hpyen yen de lung wa marit ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang, Myitkyina muk Lum Du mare kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Zaw Awng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, RVA shiga dap hku nna shana dat lu nngai. Ya na zawn, hpyen majan mayak a lapran hta hkam kaja hkra nga pra lu na matu shakut ga, majan mung lawan simsa wa lu na matu akyu hpyi ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi L. Jadim mahkawn da ai, Ningja rawng ai nu yan wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Kutkai jau aseng na hkyem Arawng Kaleng Zup Awng mare kaw shanu nga ai Rosie Kai Htang kaw nna, tsawra ai kasha John Brang Awng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang ai lam hta awng dang lu ga hte, myu sha lam yan hta shakut hkawm sa nga ai kasha Monica Hkawn Mai mung, ngwipyaw hkam kaja let shakut hkawm sa lu ga hte, mungdan a matu shakut hkawm sa nga ai Wunpawng ramma ni yawng n-gun awai hkap madat la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungyin jau ginwang Hupyin sara ninghtawng, Dagon mare kaw shanu nga ai Thomas Ura Lahtoi kaw nna, myit dum nga ai Wa Jau Joseph Zinghtung Lanu hte RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, seng ang ai magam bungli ni hpe galaw gun hpai sa wa lu mu ga matu, kyu hpyi shakram ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung jau aseng Maria sara ninghtawng, Banghkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, Madu Yesu hta yup pyaw wa sai, Wa Sara Paul Zinghtung Rawng a wenyi, ngwipyaw ai sumsing ja mungdan hta ban sa nga lu ga hte, Karai a magam gun ni yawng, ngwipyaw hkam kaja myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, Muse jau aseng Deng 105 kaw shanu nga ai Maria Yeng Myaw kaw nna, myit dum nga ai manang ni rai nga ai, Ning Ning, Rosa Nbrang Aput, Jacinta Amai, Mary Labang Htu Lai, Sarama Teresa Lu Tawng ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu nna, shanhte du nga ai shara kaw na myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu na matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Lungshawn jau ginwang, Hkumtsa Yang kahtawng kaw shanu nga ai Lucia Gareng Hkawn Lum kaw nna, shawng de Prang Kadung jau ginwang kaw, tara hkaw sara galaw nna, ya Laiza jau ginwang, Hpunlum Yang kaw nga ai sara kaba Maru Naw Tawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai a sasana magam lam hta grau masan sa ai hku hkawm sa lu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26, kanu kawa poi nhtoi shani hpe myit dum let, Ningja rawng ai nu yan wa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shawang tsawra myit hpe myit tsun ru. Myit hkraw hta chyeju shakawn n ma ai, hpaw hte mung shadaw n lu ai. Tsawra chyinghkai wa ai, asak ningja hte hpri ai ni man, shawng lam hta lung woi ni shawng tar ya na, hpaw hpe mung n hpri n tsang ra. Dai ni, tsawra ai nu yen wa e, ana ni laksan chyeju dum ai, ning mi tsun sa, hkam ja nga u ga, Karai wa gaw kyu hpyi ya na. Dai ni, tsawra ai nu yen wa e, ana ni laksan chyeju dum ai, ning mi tsun sa, hkam ja nga u ga, Karai wa gaw kyu hpyi ya na. Tsawra chyinghkai nu yen wa gaw, ana ni yawng a matu, shingri shara, dingja lung rai nga ai. Dai ni, tsawra ai nu yen wa hpe, ana ni laksan chyeju dum ai, ning mi tsun sa, hkam ja nga u ga, Karai wa gaw kyu hpyi ya na. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.